Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pada pagi ini kita akan sambung lagi pelajaran kita semalam, iaitu mentaati kepimpinan ataupun mentaati pemimpin. Hadis tentang mentaati pemimpin. Baik, semalam kita baca sudah kan untuk kita punya bacaan sebelum ini hadis yang di sini. Hadis yang di sini. Baik, kita tengok di sini. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala 'alal mar'il muslimi as-sam'u wat ta'atu fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bima'siyatin fa idza umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'ah. Yang bermaksud mendengar dan mentaati pemerintah adalah wajib bagi setiap Muslim, sama ada dalam perkara yang disukai ataupun yang tidak disukai, selagi dia tidak diperintahkan melakukan kemaksiatan. Jika dia diperintahkan melakukan kemaksiatan, maka tidaklah wajib dia mendengar dan mentaati. Baik, kita belajar sudah kan hadis ni semalam. Kita sudah tahu apakah itu pemimpin. Kita sudah tahu pemimpin itu ada yang kepada diri sendiri, ada yang pemimpin di sekolah, di negara. Baik, hari ini kita sambung lagi. Kita akan lihat pula cara-cara mentaati pemimpin. Baik. Yang pertama, cara mentaati pemimpin. Kita bagaimana cara kita mentaati kita punya ayah kita di rumah dalam keluarga, mamak kita di dalam keluarga, guru kita di sekolah, juga pemimpin negara kita. Bagaimana cara kita ingin menunjukkan cara kita taat. Baik, yang pertama kita boleh lihat di sini. Bekerjasama dan memberi sokongan kepada usaha kebaikan. Kita bekerjasama dengan pemimpin untuk berikan sokongan dan buat sama-sama kebaikan. Jadi contohnya kalau ketua kampung dia mengadakan gotong royong di kampung untuk membersihkan kampung, jadi kita sebagai cara mentaati dia sebagai pemimpin di kampung, kita hendaklah bekerjasama, berikan sokongan. Jangan kita pula tidak memberikan kerjasama, kita biarkan saja pemimpin itu buat kerja seorang-seorang. Kita tidak bantu. Jadi itu bukan caranya. Baik, kemudian cara mentaati pemimpin lagi ialah menasihatinya dengan cara yang baik. Iaitu andai kata kalau pemimpin kita ada buat tersilap, ada buat salah, maka kita nasihatnya dengan cara yang baik. Bukannya kita marah-marah dia, kita mengumpat dia, kita mengutuk dia, bukan begitu. Contohnya kalau rakan dalam kelas kita kan, ketua kelas adalah pemimpin kita dalam kelas. Jadi kalaulah ketua kelas itu ada buat salah, jangan kita terus hina dia. Tapi kita jumpa dia, kita nasihatkan dia dengan cara yang baik. Itu cara kita mentaati pemimpin. Kemudian, sentiasa mendoakan kebaikan. Ya, kita doakan kebaikan untuk pemimpin. Contohnya dalam rumah kita, ada mamak kita, ada ayah kita kan. Jadi kita sebagai cara kita mentaati mereka, kita sentiasa doakan mereka. Baik, kemudian kita lihat lagi menghargai jasanya. Ya, sudah tentulah. Contohnya pemimpin negara kita, mereka sudah berhempas pulas kan buat kerja untuk menjaga negara kita, tingkatkan ekonomi negara kita. Jadi kita kena hargai pada jasa mereka. Sekurang-kurangnya kita menghargai mereka dengan mengucapkan terima kasih. Dan seterusnya, patuhi dalam perkara kebaikan. Maksudnya, kalaulah bila kita dipimpin, maka bila pemimpin kita menyuruh kita melakukan perkara-perkara yang baik, maka kita mesti lakukan. Tapi kalau mereka menyuruh kita buat perkara yang tidak baik, maka kita tinggalkan saja. Dan yang terakhir sekali, cara kita taat kepada pemimpin ialah bersopan dan tidak meninggikan suara ketika berbicara dengan pemimpin. Sebab itu bila kita berhadapan dengan guru, berhadapan dengan pemimpin di rumah kita, ayah kita, mamak kita, ataupun kita bercakap bersama dengan kawan-kawan yang ketua kelas kita, kita hendaklah bersopan santun dan jangan kita tinggikan suara, kerana itu tandanya kita tidak mentaati pemimpin. Baik, itu maksud cara mentaati pemimpin.
Baik, kemudian kita lihat pula apa kepentingan kita mentaati pemimpin, apa baiknya, apakah faedahnya kalau kita mentaati pemimpin. Kita tengok di sini. Baik, antaranya kepentingan bila kita mentaati pemimpin ialah yang pertama mengembangkan syiar Islam. Kerana apa? Kerana Islam menyuruh kita taat kepada pemimpin. Jadi bila kita taat, maka secara tidak langsung kita telah mengembangkan, telah mengagungkan Islam itu sendiri. Kemudian yang kedua, memantapkan keimanan kepada Allah. Ya, bila kita taat kepada pemimpin, maka secara tidak langsung kita juga telah menguatkan iman kita kepada Allah. Kerana Allah yang suruh untuk kita taat kepada pemimpin. Kemudian menjamin keamanan. Sebab kalau kita tidak mentaati pemimpin, maka bagaimana kita akan mendapat keamanan? Contohnya, kalau dalam negara, pemimpin negara kita ialah Perdana Menteri. Tapi kita tidak mentaati Perdana Menteri. Perintah-perintahnya kita tidak lakukan, maka bagaimana negara kita akan aman? Contohnya, negara kita, contoh pemimpin negara kita menyuruh kita untuk jangan melanggar peraturan lalu lintas. Tapi kita tidak mau dengar, kita buat saja, kita langgar juga, maka akan menimbulkan bahaya dan juga keselamatan dan keamanan orang lain akan terganggu. Baik, yang keempat, kita akan mendapat keredaan Allah. Allah sayanglah kita kerana kita taat kepada pemimpin dan seterusnya disegani negara luar. Ya, sudah tentu bila rakyat sebuah negara itu sentiasa taat dan patuh kepada pemimpinnya, maka orang-orang di luar negara pun akan rasa segan, rasa wah hebatnya negara tu kerana rakyatnya sentiasa taat kepada pemimpin. Dan yang terakhir, mencapai wawasan negara. Jadi bila pemimpin-pemimpin negara kita sentiasa dipatuhi, ditaati, maka pemimpin kita akan mampu untuk membawa negara ke arah yang lebih maju dan berjaya. Ini masa akan datang. Baik, jadi sampai sini dulu. Minta kepada murid-murid untuk mengulang kaji. Mungkin esok kita akan buat latihan dalam buku aktiviti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.